Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum, namai keramkeu zie 13, tingkum 2024, kam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena Kuki menai, ngkime kakge kakeleube kakebuakbe patbe gene, kakebuakbe kakeleube kachibe pa ndua dai ze, nzenai keramkeu zie 12 ri mai ge, Thoubal, Kakching zaine Tengnoupal District ge gimi kahekap de lei ze kacheu de lei. Kachibe kakeleube kakebuakbe pat dai ze, zaine kakeleube kakebuakbe pat ze, Heirok under Tengnoupal District ge gimi kahekapbe gene mina hangchumme kahezam lei ze kacheu de lei, zaine Pallel, Kakching ge du gimi kahekap lei ze du kacheu de lei. Zaine Manipur, Chuwangpu Nungmang Kelo under Keithelmanbi Police Station, Kangpokpi District ge du Zeliangrong United Front, ZUF, sipai mina hangkat ze NSCN-IM sipaime ne kapchat ni lei ze official mansapaume ne nzenai keramkeu zie 12 ri mai ge sa lei. Zai chige anui Zeliangrongme gu sipai ZUF kau ze NSCN-IM sipaime ne kapchat ni bepeu zi ze Pungleinung Alu pe tingkum 45 kau lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze National Socialist Council of Nagaland, Isak Muivah, NSCN-IM sipaime ramme ne Rongmei Naga Youth Organizationme bau gu office taki tai Chuwangpu Nungmang Kelo, Kangpokpi District gene gu lu ze nîm ni lei ze kacheu lei. Zai anui Zeliangrong sipai ZUF kau ze NSCN-IM sipaime ne deichatbe ze, NSCN-IM sipai mina hangseruk makna hangsename ne pechu gu lu ze gimi ne kap lei ze kacheu de lei. Zai pa ze Pungleinung Dolang Chiru Kelo ge bam ku lei, Manipur, Noney District geu ze kacheu lei. Zai pechu gimi chi seruk deitau ze pebâm gene chai di de lei. Tettibe keramkeu hezie 11 bamai hegî nchat 3 ze minute 30 aigumbe hige, zai aipau lam gene policeme ne case du kai gai de lei ze kacheu lei. Zai peting ketieme ne anui Zeliangrongme gu sipai ZUF menai NSCN-IM sipaime anui Nagame gu kedei peipat nchi rabe lam gene Indiaram gu governmentme je nguampau ze bamme de lei. Centre ge kagene Manipur Tamenglong District ge anui Naga Zeliangrongme gu sipai ZUF menai NSCN-IM sipai Nagame gu sipaime kakge kakeleube pa ze bambe ziegene Tamenglong District ge anui Nagame lungme ramme penui sui hereu ze la lei. Zaine North East State Assam ge pesie hingdi makbe gene kecharangkâng lutewme, tâkesiatewme zaine chuaduitewme je nimme bau Directorate of Vigilance and Anti-Corruption teamme bau ne Bokajan, Karbi Anglong District ge mina hangkat Superintendent of Food and Civil Supplies and Consumer Affairs tâki ge Senior Assistant Gurupat Das je nîm ni lei ze kacheu de lei. Pa ne pesie pezai zaine hingde makbe gene kecharangkâng lutew beibe ziegene chipampaume ne pau gai bei ze, zai pesuangka ge du aigum ze pau gai ze bam de lei. Zaine Assam gu government ne du zaine Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne du rangchi chak kai de lei. State ge pesie hingde makbe gene kedei zuatewme, chuaduaitewme, kecharangkâng lutewme, ziemmename je duaitewme, pesie hingde makbe gene ziemmename dage kecharangkâng lutewme za nîm gu lei ze government gu tâtew du, tew mak du, zaine government gu sipai du, sipaime makme du, zaine mi mi gene du aigumbe tâkesiabe tew lei dizai na nîm gu lei ze pesuangka ge du Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne du rangchi chak kai de lei. Zai aipau lam ge ze anui haimena du chi ra hangge nang peireige pesie hingde makbe gene district kecham chambe ge kecharangkâng lutew ra hangge pesie pezai makbe gene lutew lei dizai na nangnui du tat ze aime je zaine policeme dage pau ai ra hangge nang dage kanzeibe rezie la lei kacheube chi ra lei. Zai West African kedei Sierra Leone kacheube bam ge tewze kapneube meru drugs nîmme ki kesang dibe ziegene national emergency declare tew gai lei ze kacheu de lei. Zai West African country Sierra Leone kacheube bam ge tewze kapneube meru pe zi drugs zi zombie drugs kacheube tew lu ze mina gekieme mie dime du la lei ze kacheu lei. Zai ai zombie drugs ze drugs peranchi ga kesangbe tew gai ze ziemmena lamsie du chi ta di ze zei nei neibe bam ge zei, zaine penui tatbe tak ramme ze du zombie ramme tatbe gumbe drugs lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram ge henai kum railangbe phase Lok Sabha election bam ra hangge kakedabe lam ge, Indiaram gu Election Commissionme ne nzenai keramkeu zie 12 ri mai ge pie gai lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Election Commissionme ne ’nzenai rimai ge Indiaram statebe bam kecham cham ge election observers 350 bamme je du nguampau gai lei. Zai Indiaram ge henai kum railangbe phase Lok Sabha election bam rabe ze parliamentary constituency 102 state 21 ge wang rabe keramkeu zie 19 mai dezaine bam gu lei. Zai Indiaram gu Election Commissionme ne sa ze, henai kum Indiaram ge Lok Sabha election bam rabe ge kechîngpau paime penui tingkum 85 gene ’nrei chang dime, penui piba chu nie dime, zaine kecham chamme penui ki gene tatpat chilangme je du vote kai ra hangge penui ki gene ning hereu ze rehei gai lei ze kacheu lei. Zai chuna penui piba chu nieme tatchilak ze penui ki ge bamme, zaine kechîngpau pai penui tingkum 85 gene pa ’nrei chang dime leine za, henai kum Lok Sabha election railangbe phase benai pakenabe phase gu vote ze kaichu de lei ze du kacheu lei. Zaine senior Congress leader Rahul Gandhi ne Assam Nagaon ge henai kum tingkum 2024 Lok Sabha election bam rabe lam gene wang rabe keramkeu zie 20 mai dezaine tebeitewkeu leu gu lei ze kacheu lei election campaign bam ra hangge. Zaine Assam ge henai kum Lok Sabha election bam rabe ze phase kechum bam gu lei chi ra hangge keramkeu zie 19 mai dezaine railangbe phase bam gu, pakenabe phase ze keramkeu zie 26, zaine pakechumbe phase ze kepeikeu hezie 7 mai dezaine. Zaine Priyanka Gandhi Congress leader ne du Assam ge railangbe phase Lok Sabha election bam makbe suage Jorhat benai Dibrugarh ge election rallies bam ra hang wangkeu leu gu lei ze du kacheu lei. Kagene mansapaume ne sa ze Congress leader Rahul Gandhi ne Bharat Jodo Nyay Yatra tat tibe ge tewbe ge tattaube bam leine gia campaign bam ra hangge wangkeu mak gu lei ze kacheu lei ze sa lei chipau ziegene Rahul Gandhi wangkeu rabe lam mâ pelam chî sing marei lei. Zaine Assam BJPme ne du sa ze Assam ge henai kum Lok Sabha election bam rabe lam gene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi Assam benai Tripura state ge rallies kecham cham bam ra hang wang rabe keramkeu zie 17 mai dezaine wangkeu gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge henai kum Lok Sabha election bambe ge BJP ge kaheruame People Democratic Alliance, PDA lam gene ntarabepeu Doctor Chumben Murry je nga ra hangge Bharatiya Janata Party, BJP lam gene BJP gu National President peu JP Nadda ne campaign zaine rally bam ra hangge Nagaland ge wangkeu leu gu lei ze kacheu lei. Zaine meeting herua bam rabe ze nemai keramkeu zie 13 kam mai ge Agri Expo Chümoukedima gene, zaine JP Nadda, BJP National President Nagaland ge henai kum Lok Sabha election bam rabe lam gene campaign zaine rally bam ra hangge wangkeu rabe lam ge chuna keda ze la lei ze kacheu lei. Aigene nemai keramkeu zie 13, tingkum 2024, kam mai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.